Bazigwaze ngowabo abafana bakaMgqumeni abadume kakhulu ke ngofishi abakhulu ke endimeni ke kaMaskandi ke laphana ke emva kokuthi baphoste isithombe ke laphana ke sehlisa ke isithunzi sikababa uNala ke wamathole ke funeral plan kanjalo ke noMthandeni ke SK ke laphana ke lesithombe sibonakala ke si-edithiwe ke ngabantu ke sikholwa ukuthi ke bazama ukuhudulela phansi ke igama ke kaMthandeni ke kanjalo ke nobaba uNala ke laphana ke abafana bamgqumeni basiphostile ke lesithombe ey'nkundleni zokuxhumana ke maqede bathola izinhlamba eziyinkulungwane ke laphana ke abantu ke besho ke ukubabhuqabhuqa ey'nkundleni zokuxhumana ke laphana ke baze basho nanokuthi ke le nto abayenzile ke bahudulela phansi isithunzi sabo futhi ke ingakho ke bengeze ukuqashwa nasemicimbini eminingi ke laphana ke kushiwo ke kofishi ke abakhulu ke laphana ke babe sebekhipha istatement ke sokuxolisa ke laphana ke bethi ke mayibe ncane bona bebeyidlalela ke nomntakamame wabo besho u-SK ke owaziwa kakhulu ke ngele gcokama endimeni kamaskandi ke laphana ke abantu abaningi ke basinyanye kakhulu ke lesenzo njengoba siyazi ukuthi ke la endimeni kamaskandi ke kunamaqembu ke ahlukahlukene ke laphana ke esingeke sawabalula kodwa ke aziwa kahle kamhlophe ukuthi ke abafana bamgqumeni bakwenze njani ke bephosta into efana nale asazi ke bafowethu kodwa ke abantu ke bakwazile ukuthi bakhwele badilike phezu kwamakhanda abo ke bagcine ke sebekhipha le post ke yokuthi ke bayaxolisa ke laphana ke kuthiwa ke lixhoshwa libhekile kusho bona ke ojezi elikhulu ke kanjalo ke nosikhevane ke laphana ke asazi ke bafethu uma kunje thina sikuthatha sibeke njengoba kunjalo ke asithandanga ke ukukhombisa lesithombe ngenxa yokuhlonipha ke abantu abalandela le channel siphinde sihloniphe ke nanomthandeni siphinde sihloniphe ke nanobaba ke unala ke laphana ke wamathole kodwa ke sikhona ey'nkundleni zokuxhumana ke siyagijima uma ufuna ukubona ke ungaya nakulo ke ikhasi ke labafana bakamgqumeni ungafike uyibone ke lento abayiphostile engeyinhle futhi ke okuyinto e-edithiwe ke abantu ke abafuna ukubulala igama likaMthandeni kanjalo ke nobaba uNala bafowethu ilezo asidibane kwezinye.